حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله جعل للوالي مواسما يتقربون إليه فيها بأنواع الطاعات، فيغفر لهم الذنوب ويرفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، حكم فقدر وشرع فيسر، ولا يزال يفيض على عباده من أنواع البر والبركات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أول سابق إلى الخيرات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يحافظون على طاعة ربهم في جميع الأوقات، ويخصون أوقات الفضائل بمزيد من القربات، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أنه يجب على المسلم أن يعبد ربه ويطيعه في جميع مدة حياته. قال الله تعالى: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." وقال بعض السلف: "ليس لعمل المسلم غاية دون الموت، وينبغي له أن يخص مواسم الخير بمزيد الاهتمام والاجتهاد. وقد جعل الله تعالى مواسم للعبادة تضاعف فيه الحسنات أكثر من غيرها. ومن هذه المواسم شهر رمضان المبارك، ذلك ضيفنا القريب الذي سيهل علينا بعد أيام قليلة. ذلك الشهر المبارك الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويا له من موسم عظيم الشأن، وقد قارب حلوله عليكم ضيفا مباركا ووافدا كريما، فاستقبلوه بالغبطة والسرور، واشكروا الله إذ بلغكم إياه، واسألوا أن يعينكم على العمل الصالح فيه، واسألوه القبول. واعلموا أن نعم الله علينا عديدة ومتوالية، ومن أعظمها نعمة الإسلام، ثم بعد ذلك من أعظمها نعمة المواسم الخيرات، وأفضلها موسم شهر رمضان المبارك. فالإنسان السعيد هو الذي يتسابق في الخيرات فيه من أوله إلى آخره، والشقي من حرم خيره فقد شقى كل الشر. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede. Allah seniiɗo toowuɗo, waɗanɗo enen ɓee ɗoo jiyaaɓe makko julɓe wattuuji ɗi hiɗen rewa mo, ɓattoren mo moƴƴereeji ɗin, fii yo sowindiran en baraaji ɗin ka makko e barkiiji ɗin ka aduna ɗoo. Duumoɗen e ɗun ɗon haa ɲande o ƴettiti en. O yaafoo bakkaatuuji men ɗuuɗuɗi, tawde si neɗɗo on no tuubude njani ɗin, himo gollude moƴƴereeji, ɗin ɗon moƴƴereeji waaway heefude to sooki ɗin. Innal hasanati yudhibna sayyi'at. Haray o ɓantana darjaaji wakkiliiɓe ɓen. Himo wowno waɗde kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hitaande nden fow tawa hinde fota. Ɲallal ɓura ɲallal, lewru ɓura lewru, tawa ɗi fow hiɗi fota. Wano wowno waɗde de si mo faala jiyaaɓe ɓen fow tawa hiɓe fota. E leyɗe ɗen fow tawa hiɗe fota. Kono Allah e hikma makko, e yiɗugol jiyaaɓe makko foolotereeɓe e moƴƴereeji, o waɗi jiyaaɓe ɓen fow fotataa. No ton nulaaɓe e annabaaɓe haa hewti ley. Martabaaji ɗin o waɗi ɓuri tedde ɗin ko ɗi nayi. Ko martabatu nubuwa, e martabatu siddiqiyya, e martabatu shuhada, e martabatu salihin. Ko martaba annabaaku ngun, ɓen ɗon lanniino, gooto luttaa e maɓɓe. Sakkitoro on ko Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. E martaba siddiqiyya, wonugol siddiq. Ɓen ɗon no lutti. Kono ko woni hooreejo maɓɓe on ko Seydina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda. E martaba shuhada, martaba yanuɓe shahiidi fii diina Allah kan, ko woni hoore maɓɓe ko أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Hari Allah subhanahu wa ta'ala en seedike reweteeɗo alaa e goonga handuɗo e reweede si wonaa kanko Allah gooto bajjo seniiɗo on. O ñaawi, o eɓɓi kala huunde, o jonni nde place mayre on. O sari'ini ka diina makko, o newini kadi huunde o addaali e hoore men ko satti. Kala ko o fawi en ko neweende, rima en kadi baraaji ɓurɗi tampere nden, si a yi'ii ko tampere. Wano korka, wano hajju, ɓay haray neɗɗo yi'ay e wonde sonjaano ton seeɗa, kono a taway wano mun e moƴƴude alaa, ko heɓotoo ɗon kon heɓotaako hay nokku. Haray ko tampere woni ko rimata moƴƴere. O seeraali kanko Allah subhanahu wa ta'ala, himo okkora en moƴƴereeji makko ɗin e barkeeji makko ɗin. Ko ɗum waɗi haray o waɗani en ñalɗi e lebbi ɗi tawata si ɗi arii, haray en malaama e majji, en heɓii ka hocce moƴƴere, wa hoccoowo mboode si saakitaama, tawa ko kuto ko ɓurɗo waɗe kutaade woo. Haray en seedike Muhammadu ko jeyaaɗo Allah, kanko woni arano e aditiiɓe e adondiraaɓe e moƴƴereeji ɗin. Kala ko wiyetee goɗɗo no hittini e moƴƴere, ko wiyetee ko hittini haa o ñentini Nelaaɗo, naa haa o hewtike ɓe maa o ɓurii ɓe. En du'anike ɓe kamɓe e ɓeygure maɓɓe e ɓe wondiɓɓe maɓɓe. Ɓee ɗoo taw ɓe no duuminoo e iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo e denndaangal wattuuji moƴƴereeji ɗin, ɓe wakkiloo, ɓe heɓa moƴƴere ko ɗaɓɓaa ton kon. Haray hiɗen tentina e majji ɗii ɗoo wattuuji wonɗi fewndaade ko ɓadii lewru sumayee barkinaandu ndun. Jeyaaɓe Allah, haray hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Annden Allah subhanahu wa ta'ala yiɗii en ka o suɓii en ɗon, o waɗi en julɓe. E nder aduna on ko miliyarji. E nder miliyarji ɗin a taway ɓuraa miliyar e feccere maa miliyarji 2 julɗuɓe ɓen. E nder maɓɓe kadi haray hewtaa ton gomɗinɓe ɓen, hewtaa ɓen ɗon kadi moƴƴinɓe ɓen. Amma ko yaata e miliyarji 5 haa 6 fayda banu Aadama fof ko heeferaaɓe. Ko hakkunde Yahuud e Nasaara e payen e wi'uɓe Alla alaa few, leydi e asama ko nii ardani hoore mum, ko ɗoo wonta haa nde woni woo. Enen en aru nii tun, gooto addaa en, gooto tagaa en, ɓen ɓuri ɗuuɗude e nder aduna on. Hiɓe heewi, hiɓe saakitii. Nde wonnoo Alla waɗi ko ɓuri ɗuuɗude e tagu makko ngun ko yimɓe Aasi. Ko ɓuri wonde e nden finde meerenteere ɗon ko yimɓe Aasi. Tawɓe kamɓe anndaa Alla no rewee few. Hay si tawii non no woodi e maɓɓe kadi miliyonji julɓe jooni. Haray Alla moƴƴike e men, o waɗi en julɓe. Ɗiɗi, o moƴƴike e meɗen, o okki en neweende e nguure ko feƴƴitiri e ñalɗi men ɗin. Tati, himo moƴƴora e meɗen hitaande o hitaande, ñallal woo ñallal ka lootoɗaa haa laaɓa pos e bakkatuuji maa ɗin, wattuuji ɗin joyi. Hitaande o hitaande ka ƴettaa jawdi maa ndi ɗaɓɓanaa ndin, yaltinaa zakka e mayri, ndi laaɓa poy. Hitaande o hitaande ka hooraa lewru suumayee, laaɓa poy, ka lannoɗe mayru waɗaa muudo, etaa ɗun ɗon kadi, ɗun kadi ɓeyde laɓɓinde kala ko tawata luttinoo e tuundi hun e maaɗa. O waɗi en hajju ka yahen, si en gaynii hajjude tawa mo kala no waawi wa ñande jibinaa, si boobo no mari bakkaatu, gaynuɗo hajju no mari bakkaatu. Si tawii boobo maraa bakkaatu, gaynuɗo hajju si ngu jaɓaama, o maraa bakkaatu. Hakada. Idan, o waɗi dewal men ngal ko duumotoongal, wonaa rewa Alla fowtoo accira non. Bal ko wi'i ko, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rew Alla joom maa haa mayde nden arane. Nde wonnoo yaqiin oo ɗoo ko mayde. Naa ko yimɓe majjuɓe suufiya wi'i, ko e rew Alla joom maa haa heɓa pellital, on tuma accira non an jooni wonaa reweteeɗo, du'orteeɗo, barkinoree, daasanteeɗo, ruuganee ka leydi, daasee are hiwre, teddinee an a gaynii dewal, a fowtike. Ɓee ɗoo ko nii kañum faamiri oo aaya ɗoo, hatta ya'tiyakal yaqiin. Ko a reway Alla haa yaqiin aɗa tawa hiɗa wuuri, a fellitii, a daɗi, a heɓii aljanna. On tuma hara jooni ko yimɓe ɓen yangano ma, an a gaynii yanganaade hoore maaɗa, a gaynii yanganaade ko weltitta Alla joom maa kon. Yo Allah dandu en ɗiɗo findeeji bonɗi. Amma ko laaɓi kon yaqiin, oo ɗoo ko mayde. Ko fanni ma hila ka leydi ɗoo, rew Allah joom ma. Ñande mayde ari woo, a fowtike. Waɗi ko wonta sabu dewal fawoo e neɗɗo ko piiji ɗiɗi. Ko ko yiyataake e neɗɗo kon kon. Ko ɗun ɗoo woni fii makko, kono gooto yiyataa, anndaa no wayi, uuraa, luuɓaa, anndaa fii no wayi. Ko wonkii kin, kañum ma e haqqille ɗen. Si wonkii kin iwii ka ɓandu, haray dewal lannirii mo. Si tawii haqqille ɗen iwii e makko, o nanngirtaake ko lutti ko e ngurndan makko ɗan, si tawii ko o moƴƴunooɗo ko adii haqqille ɗen iwude, si tawii ko o bonɗo kadi wonnoo, haray ko kin bonki makko ɗun o yoɓoytee. Gila ñande o feeti, si naa ko feetini hoore makko, haray o maraa ko o lannditee yeeso Allah. Idan haqqille e wonkii, kon ɗoo ɓuri wonde e neɗɗanke ko yiyataake kon, ko ɗun ɗoo kadi wonta sabu dewal ngal waɗɗoo mo. Fanni ma hiɗi woodaa e makko, ko yo rew Allah. Idan haa maaya, rew Allah joom ma, ɗun waɗi feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓe inni alanaa keerol dewal julɗo, o alɗuɗo fowtaade, o raɓɓinɗinoo haa mayde nden hewtana mo. Haray no haani kadi si tawii Allah wornii ma, tawnii ma ka moƴƴereeji ɗin ɓeydetee ɗon, baraaji ɗin ɓeydee, bakkaatuuji ɗin montee, ɓeydaa wakkilaare ɓuri ka woowi ɗon. Wano nduu lewru suumayee barkinaandu, ndu Allah wi'i en, hey ko onon yo gomɗinɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala farli e hoore mun korka, no o farlirnoo e hoore aditiiɓe on e ɗiya moftaaji feƴƴuɗi, haray fii yo on hulu Allah joom mooɗon. Waɗon ko o faalaa kon, rentoɗon e ko tikkinta mo kon. Haray on heɓii korka jaɓaaka kan. Ɓaawo balɗi seeɗa, ko tongata mo Allah wurni haa hewti, haray koɗo men tedduɗo on no arda nduu lewru barkinaandu, lewru suumayee. No haani ka jaɓɓoren ndu ɓerɗe weltiiɗe, fonndooji wewluɗi, kañum ma e heblanagol ñalɗi ɗin no hoorira ɗi, e heblanagol huntaariiji ɗin, tawa ko ko laaɓi, ko dagii, ko ko moƴƴi, e heblanagol ko honɗo préparorta fii no ɗaɓɓira baraaji e mayru, sabu ko lewru ɗaɓɓirdu baraaji. E hino Qur'aana no yeeso maaɗa, ko e mayru nde jippinaa, e lewru suumayee jippinaa. Hino Nelaaɗo ko ñentinteeɗo maaɗa, ko ɓe ɓuraynoo okkude kala ko ɓe mari e hoore ɗuuɗa, kono ko ɓe mari ko ɓe okkayno haa lanna, ko e suumayee ɓuraynoo waɗde. Idan ko ɗaɓɓataa ɗoo e suumayee, ko honno mi janngirta Qur'aana janngin selluɗo, hara mi heɓay baraaji ɗin. Waɗi janngooɓe Qur'aana ɓen ko façon tati. Ko janngoowo janngin selluɗo, kala harfu mo o janngi, o sowante mo laaɓi 10 haa yeeso. Foti ko suumayee, foti naa suumayee, suumayee non sowidiri e cowalle cowalle. E janngoowo tawa e sellaano bete, kono ñawaa haa ɓorti. O heɓi janngin on, est-ce que e baraaji? Allahu a'lam. E janngoowo tawa ko bakkaatu o mari, tawa ka o janngi woo o bonnay few. Harfuuji ɗin o sansay ɗi complètement. O saltita ñaawooje ɗen few, tawa janngin makko o wonay tanaa. Ko ɗum waɗi fewndo sahaaba ɓen, ka fewndo Seydina Ali radiyallahu anhu, ɓayde hannde Qur'aana arande e mayre hari nde winnda fewndo Nelaaɗo ka e yoga e ɗeri, kañum ma e guri. Ɓaawo ɗum nde winnda fewndo Abubakar, e nde waɗaa ka suudu nene Hafsa, nde winnda fewndo Seydina Usman, Seydina Usman nde sennditaa leyɗe ɗen ka kala wootere. E nder ɗiɗo duuɓi fof, duuɓi 40 e goɗɗum, haa fewndo Seydina Ali, hay Qur'aan alaa ko wiyetee kon toɓɓe, alaa ko wiyetee mase. Ko nibraaji ɗin waɗaa ka turoy koye turetee fof, anndaa ɗoo ko toɓɓere wonande dow maa ley, maa ko toɓɓe ɗiɗi, maa ko wootere. Ɓay wonii haa neeɓitii tawi fuɗɗaama faljeede toɓɓe ɗen wattaa fii wata yimɓe ɓen falju. Nahu waɗaa janngaa. Nahu on ko woni sabu janngeede ko gooto e julɓe goo janngi Qur'aana bonni. O wi'i wonde Alla no woɗɗitii Nelaaɗo on e sirkooɓe ɓen e Nelaaɗo fof. Tawi ko duwano wi'ude ko Alla no woɗɗitii sirkooɓe ɓen, Nelaaɗo kadi no woɗɗitii ɓe. Ko anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluh. Kanko o wi'i anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulih. O masiri ley. Ɗum ɗoo woni sabu ɓe wi'i nahu yo jannge. Nahu janngaa, ɓay janngaama, Alla waɗi ngun zamaanu ɗon, ɗum ɗon yondinoraa. Tawi mo kala janngay Qur'aana faljataa no anndi nahu. Wonoy haa ɓe tawi julɓe ɓen ɗuuɗi, woɓɓe hay nahu waawataa janngude. Ɓen ni jooni mase, ɓe masi ɗe mase. Hannde ka fontuɗaa o no masa. Hannde ɓe etaade haa hannde defte no woodi e Qur'aanaaji tawa ko defte tajwiid. Fii anndu ko honto ñuncetee, ko honto pooɗetee, ko honno gerdetee, fof anndaa. Si tawii anndu no fof geraama, Haa hande a ƴettay Qur'aana ronka janngude ko selli. Haray janngin maa on okkataa ma baraaji suumayee e wonde baraaji no heɓoo e mayru, karan heɓirta baraaji e mayru. Ko ɗum waɗi haray julɓe wata ɓe wessido e sellingol janngin Qur'aana on. Ɗii harfuuji ɗoo, si ɗii ɗoo moƴƴiraali ma, hara janngi maa on moƴƴirtaa ma. Wi'ɗen heewi e meɗen janngayɓe Kawsar, taangol fow ɓe janngataa ngol ko "Inna a'taynaakal kawsar, fa salli li rabbika wanhar, inna sa." Wonaa siin, wonaa salli. Inna shaani'aka, siin toyɗo, mo towi toɓɓe tati. Ko siin waɗɗo toɓɓe tati. Wonaa siin yorɗo mo tawata alaa toɓɓere, ko de siññiiƴe kon e haala woɓɓe goo. Idan siññiiƴe alaa e maggol. Teemedere si janngi 90 on fow ko janngata ko siññiiƴe tun. "Inna a'taynaakal kawsar, fa salli li rabbika wanhar, inna shaani'aka huwal abtar." Ɗon no hulɓini, ko ɓuri hulɓinaade ko juuleede safe witri weeɗo, "Illa ma shaa Allahu", sinaa ko Alla bonni. Tawa ko ɗon wi'ude ko "Illa ma shaa Allahu", si wonaa ko Alla muuyi. A taway toujours o janngay Qur'aana goɗɗum tawa naa ɗum Alla wi'i. Ɗum waɗi faalaaɗo baraaji e lewru suumayee e ko wonaa keyru, no tawa ko ɓuri moƴƴude ko ɗaɓɓetee e suumayee, janngugol Qur'aana. Alaa ko heɓirta baraaji ɓuri janngugol Qur'aana e mayru, kono hay to harfuuji maa ɗin sella. Sattanaa hay gooto, jooɗiiɗo janngi o waaway. Harfu, so a jokkii mo yontere, jonte ɗiɗi, gooto pet a waaway mo. Sikkuɗaa so a jokkii harfu hitaande fow. Ey, mawɗo maraa nganto, paykun maraa nganto, hannde haalaaji ɗin fow no woodi ɓe yahaali sallo ŋaa nde feƴƴaali ɗo kerol, kono yeeyiray ɗo honno créole. Arɗo o créole si arii ɗo, ɓe yeeyay mo, ɓe faamontiray haa moƴƴa. Parce que ɗon ko affaire business. A waawataa heɓde business maa on fow ko jokkuɗaa o, hay so a yahaali ka maɓɓe, hay so a janngaali. Kono ɓay a anndi business on, ɓe mata ekkitoto haa acca Qur'aana no waali jaaniban feere ale ɓaawo ma, en na a ɗaɓɓay baraaji, baraaji heɓortaa nii tun. Haray yetten Alla si o wurnii en haa ndu hewtii, toroɗen mo yo wallu en gollen ko moƴƴi, waɗi ko kanko hawrindinta. Ko yiɗɗaa gollugol ko moƴƴi woo, si Alla hawrindinaali ma, a heɓataa. "Wa ma tashaa'una illa an yashaa Allah." En waawataa yiɗude waɗugol ko moƴƴi, sinaa si Alla hoddirani yo Alla, toroɗen mo yo newnan en waɗugol ɗum. Si en waɗii golle ɗen, toroɗen mo kadi yo o jaɓu. Sabu si tawii jaɓaaki, haray nafaali. Si o jaɓii, haray ko ɗaɓɓaa kon heɓike. Faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yad'u Allaha bi bulughi Ramadan. Faqad rawa at-Tabarani wa ghayruhu an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yad'u bi bulughi Ramadan, fa kana idha dakhala shahru Rajab qala: "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan." Wa kadhalika kana sahabatuhu sallallahu alaihi wasallam, wa kana as-salaf as-salih yad'una an yuballighahum Ramadan. فإذا بلغهم إياه، دعوا الله أن يتقبله منهم. وكان يبشر أصحابه بقدوم هذا الشهر المبارك. وقد روى ابن خزيمة والبيهقي وغيرهما عن سلمان رضي الله عنهما، عفوا، رضي الله عنه، قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، فقال: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة القدر خير من ألف شهر، جعل الله صيامه فريضة، وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد فيه الرزق، ومن فطر صائما فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر به الصائم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتي الله هذا الثواب لمن فطر صائما على مذقة لبن أو تمرة أو شربة ماء، ومن سقى صائما سقاه الله عز وجل من حوض شربة لا يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة، ومن خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وأعتقه من النار حتى يدخل الجنة، وهو شهر أوله رحمة ووسطه مغفرة وآخره عتق من النار، فاستكثروا فيه من أربع خصال، خصلتين ترضون بهما ربكم، وخصلتين لا غنى بكم عنها. أما الخصلتان اللتان ترضون به ربكم، فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرون. وأما الخصلتان التي لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذون به من النار. Haray siɓɓe tedduɓe, Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe laatino hiɓe torotono Allah yo Allah wurnu ɓe haa suumayee naata. E ko ɗum waɗi Tabarani filli e ko wonaa kanko, ittude Anas bin Malik radiyallahu anhu. O wi'i Nelaaɗo laatino torotono ɓe maaka si tawi raajibi hewti, Allah barkinan men raajibi e sabbooto suumayee, Allah wurnu men haa suumayee hewta. Sahaabaaɓe ñentini ɗon, ɓe toroo Allah kamɓe kadi yo Allah waɗir non. Si tawi ndu hewti, ɓe toroo Allah yo Allah tabitin ɓe, si ndu lanni, ɓe toroo Allah yo Allah jaɓan ɓe. Ko nii ɓe laatornoo. Nelaaɗo laatino ɓe weltinay sahaabaaɓe ɓen hewtugol suumayee. Wonaa ɓe hulɓin ɓe, naa yo neɗɗo hulu, o aana, o ɗaɓɓa no moytora hoorugol suumayee hakkunde ɗaɓɓitugol ñabbeeloy, koy tawata no tampini mo, o sikka wondema no woodi laawol ngol o rewata haa goɗɗo goo daginana mo. Bal ko hakkunde maa e Allah woni, wonaa hakkunde maa e gooto. Si Allah no renti a waawataa hoorude, Allah no anndan maa ɗum, an tigi no feeñan ma a waawataa hoorude, fa biha wa ni'ma, Allah no waɗan ma laawol yaltirgol e ka baraaji lontiniree ɗi lontodiiɗa. Kono si tawii ko goɗɗo wi'ay ma a waawataa hoorude, maa wi'ay ma nii e nii, wota hulu suumayee, accu weltor suumayee si arii, eto Allah wallete. Nelaaɗo laatino khutubay waajo sahaabaaɓe ɓen. No tawi ɗum o hadis ɗoo, mo fiihi maqaal, haray ñande weete suumayee, 30 sabbooru suumayee, ɓe waɗi o khutuba ɗoo. Ɓe maaki kono yo yimɓe lewru barkinaandu ndun haray ɗuway on woni. Ɗowdi mayru hewtii on, ndi ɗuway on woni. Saɗu lewru barkinaandu. No e mayru jemma ɓurɗo teddude on e jemmaaji Allah ɗin fow. Haray ko e mayru woni. Allah waɗi moƴƴere mayru on ko sowetee ɗum. Kala moƴƴun ko waɗɗaa waawi o farilla. Kala farilla sowete laabi 70 baraaji muuɗum. Lewru ndun ko lewru muñal, muñal njoddi mum ko aljanna. Ko lewru moƴƴondiral, moƴƴagol e jeyaaɓe Allah ɓen. Ko lewru ndu Allah ɓeydata arsike e muuɗum. Arsikeeji yimɓe ɗin ɓeydoo, mo kala heɓa ko feƴƴindira ñalɗi ɗin. Ko ɗum a yi'ay woɓɓe goo suumayee so darike ɓe heɓa ko feƴƴindira haa juldaandu ara, ɓe fuɗɗoo wullude. Enen non woɓɓe faalte wullude suumayee adii ko ñaamee ara. Ɗum ko faljere non. Haa hannde suumayee araali, Allah ronki jonde yimɓe ko ɓe ñaama. Ko ɓuri heewde kon woɓɓe goo ko ka suumayee welnata seeɗa. Woɓɓe non kadi ko ɗon hay arsike mum yaajata no Nelaaɗo maakiri non. Ɓe maaki mo huntinii hooruɗo, Allah montanay mo bakkatuuji makko ɗin, rinɗina daande makko nden immorde e yiite ngen. Ɓe maaki o heɓa kadi baraaji yeɗu hooruɓe ɓe o huntini ɓen. Si ko 10 huntinɗaa, a heɓii baraaji yimɓe 10 watti e ko hooruɗaa ko woni 11. Ɓeya ɗuytataake hay fus, Allah jonnete ɗo kadi o feere. Si tawi ko gooto, ko ɗum marɗaa. Si tawi ko 100, ko ɗum marɗaa. Yeru ɓe huntinɗaa ko yeru ɓen ɗon, Allah ɓeydanay ma e hoore ko marɗaa kon. Haray sahaabaaɓe maaki Nelaaɗo, woɓɓe amin heɓataa ko huntinira goɗɗo, huunde alaa. Ɓe maaki, wota on faamu ɗum, haray ko faandaa ko huntingol mo haa o ñaama o haara, naa ɗum. Hay si Allah okkay ɗin baraaji, huntinɗo goɗɗo hay si ko ñeddude tew, maa taas tew kosan jonnuɗaa mo. O taƴiri ɗum ɗon, o ñaami ɗum ɗon, o yari ɗum ɗon, maa tamaroore jonnuɗaa mo o huntori, maa ko yaran ndiyan jonnuɗaa mo o yari, Allah okkiti ɗin baraaji ɗon. Ɓe maaki mo yarnii huntingol hooruɗo, o yarnii mo. Allah yarnoyay mo ka weendu maɓɓe kamɓe Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, so o yari ɗon o lonnataake haa o weeroya ka aljanna. Ɓe maaki mo hayfinanii golloowo mun on, jiyaaɗo makko on, ko non kadi gollooɓe maɓɓe fuu, golle ɗen ɗuytanaaɓe, fowtinaaɓe, kala ko teddi e ko satti e suumayee, Allah subhanahu wa ta'ala yaafata mo bakkatuuji makko ɗin. Si o rinɗinii mo kan, o wattii mo dimo, Allah rinɗinay mo kanko kadi ka yiite. Ɓe maaki haray lewru ndun ko moƴƴere, fuɗɗoode ko ɗum, hakkunde nden ko yaafuya bakkatu, lannoode nden ko rinɗingol yimɓe ɓen gaa e yiite ngen. Ɓe maaki haray ɗuɗɗinee mayru piiji nayi, ɗiɗiiji ɗin, haray ko ɗi moƴƴani on sabu Allah weltanto on. Ɗiya ɗiɗi ko ɗi wonɗon ɗaɓɓude, ko ɗum ɗa wonɗon moolaade. Haray ɗuɗɗinee mayru wi'ugol laa ilaaha illallah e insinagol bakkatuuji mun ɗi, yo Allah yaafo ɗum e mayru. Tuuba ruttoɗaa moƴƴa e mayru. Ɗiɗo ɗiɗi ko fii mayru. Ko weltiniri Allah joom men. Alaa ko weltini Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri laa ilaaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kono ɓuri moƴƴude kala annabaaɓe fof ko wowli kon. Haray alaa ko moƴƴi ɓuri ɓee ɗoo ko woni kon. Si iwii ɗon, ko isinagol. Ɓe maaki, amma ɗiɗiiji tawɗi ɗii ɗoo, o waawataa muññaade fii ɗii ɗoo. Hiɗon faalaa ɗon ɗaa, hiɗon huli ɗun ɗaa. Ko yo on ɗuɗɗin toragol Alla, yo okku on aljanna e lewru suumayee ndun. Toro mooloɗon mo kadi yo dandu on, mooloron mo yo dandu on honɗun e yiite nge wonɗon dogude ngon. Nde wonnoo du'aa fof ɓuri hittude e du'aawuji ɗin ko, "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Sabu o du'aa ɗoo alaa ko acci. Ko oɗo huuɓiti, o woni lekki keecagol ko townata. Sa wi'a du'o piiji goo tawa o tan, an tan du'orte, a yanoyay hay e faljereeji. Du'umo e "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Oɗo alaa ko acci. Ka aduna moƴƴere nden fof si heɓike, a malaama, diina maa kan moƴƴi, Alla okkii ma ko wuuraa ko laaɓi ko dagii, a yaadanaa yimɓe e haqqeeji maɓɓe, a heɓi moƴƴere aduna. Ka laakara moƴƴere nden, sa heɓi aljanna, a daɗe yiite, haray alaa ko faɗuɗaa. عباد الله، لقد بين لكم رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الشريف أحكاما عدة نذكرها شيئا فشيئا. ومن ذلك النوافل والفرائض والصدقات وبذل المعروف وإحسان وصبر على طاعة الله وعبادة نهاره بالصيام وليله بالقيام واجتهاد في الدعاء والذكر وطلب ليلة القدر التي فيها خير من ألف شهر. فتضيعه بالغفلة والإعراض كحال الأشقياء الذين نسوا الله تعالى فأنساهم أنفسهم، فلا يستفيدون من مرور مواسم الخير عليهم، ولا يعرفون لها حرمة، ولا يقدرون لها قيمة. فيا أيها العاصي، تب إلى ربك وانتبه لنفسك، واستقبل هذا الشهر بالإقبال على الله، فإن الله يغفر الذنوب جميعا. وداوم على التوبة والاستقامة في بقية أمورك لا في رمضان وحده، لعل الله أن يختم لك بالسعادة، ولعلك تكتب في هذا الشهر من جملة العتقاء من النار. Haray jeyaaɓe Alla tedduɓe, Nelaaɗo maaki e o hadiisi maɓɓe mo feƴƴuɗen ɗoo, piiji buy ɓe sappike ɗum. Haray mo kala yo eto heɓa e goɗɗi e majji maa ɗi fow. Goo ko juulugol. Farilla e naafila, sowindire. Ɗiɗi, okkugol. Tati, saakitugol moƴƴereeji, noddugol, waajagol, neldugol, wakkigol e fow. Nayi, muññagol e kala ko heɓay maa e mayru, hakkunde maa e Alla, ko ñallal ngal feƴƴiray maa kon e dow nde taa sattende no woodi. Hakkunde maa e jeyaaɓe Alla ɓen ko woɓɓe ko waɗay maa ko metti, tawa hiɗa wowno jaabaade, kono fow muññoɗaa. Njoddi ndin ko aljanna. Muñal malaa njoddi sinaa aljanna. Haray ko non kadi ñallal ngal wuritiɗaa ngal moƴƴereeji buy, janngugol, okkugol, jantagol innde Alla, juulugol e Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, jemma wurnitiraa mo immagol jemma juula, yeru ko Alla newinan ma. Ko non kadi ɗuɗɗinaa du'aa moƴƴa, sabu du'aa on ko fewndo muuɗum. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ɗum ko hakkunde aayeeje korka ɗen jippi. Ko aaya holluɗo Qur'aana ko honde sa jippi, e ko woni e mayre, e woni e suumayee kon, e aaya wi'uɗo wondema ka jemmaaji en newnaama ɓadagol sonnaaɓe ɓen, ɓaawo hano toŋano law. Aaya on waɗa hakkunde non ka fii du'aa. Si neɗɗo ronkii du'aade buy ka suumayee, o insino, haray o faljii. Ko non kadi ɗaɓɓitugol jemma tedduɗo on. Ka haqiiqa, wota en yeebu o tan ɗoo. Heblanaɗen ngal ɗoo ñallal. E ɗo afan, ndu ɗoo lewru. Préparde fii no tawiran no moƴƴiri, tawa a naatira e mayru no moƴƴiri. Anniyoɗaa e mayru, a wakkiloto. Wota en wow wano ɓee ɗoo welsindiiɓe, malkisaaɓe, yeggitooɓe Alla joom muuɗum, Alla kadi tertiiɓe. Suumayee aray, ñalɗi buy aray, ɗi barke woni e mum, ɗi rewa e maɓɓe, ɗi feƴƴa, tawa fus ɓe heɓaali. Ɓe anndanaa suumayee teddungal, ko annde ɓe joganii ɗum. Ɓe hooray kono e hoore ɓe aani. Nde wonnoo alaa ko julɓe ɓen jaɓi e nder aduna on hewtii suumayee. Wonugol ñaamaali gila bimbi haa kiikiiɗe, hay huunde julɓe ɓen jaɓiraa wano ɗum ɗoo. Si julɓe ɓen jaɓirno julde faridda, wattuuji Alla ɗin joyi, kono ɓe jaɓiri suumayee, hanno a yi'ataa mo juulataa julde. Kono a taway julɓe buy si suumayee arii ɗoo ɓe moƴƴitay e ɗin ɗon balɗe haa ndu lanna. Kono haray hoorooɓe ɓen no serti, balaji ɗin no ɓurdi, bal woɓɓe goo taway ko tampere nden mari naa njoddi ka Alla, tawa ko moƴƴiri. Ko ɗum waɗi haray tuubu ruttoɗaa ka Alla joom maa an neɗɗo julɗo on. An kadi jooma bakkaatuuji heewuɗi, wonɗo yeɗirde Alla cenɗe ɗen fow, haray tuubu ruttoɗaa ka Alla joom maaɗa, finan hoore maa, anndu wondema tan on hewtii ka mi tuuba. Mi ruttoo ka Alla joom an, mi moƴƴita, mi moƴƴinana hoore an. Suumayee si arii, duumoɗaa an e rewooɓe Alla ɓen wonɗon e nokkeeli ɗin fow, wakkitoɗon wakkilaare wootere. Si ɗum maayii, tabitaa e tuubuyee maa on, tabitaa e diina maa kan, fii yo Alla ƴettite e battane moƴƴe, wota murto e ɓaawo mayru. Haray eto haa wakkiloɗaa no gasa Alla waɗe e ɓen jiyaaɓe rinɗinaaɓe gaa e yiite jahannama ngen. Hara a daɗii jahannama, a heɓii aljanna. Yo Alla okkor en ɗum. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، كثير من الناس لا يعرفون هذا الشهر إلا أنه شهر لتنويع المآكل والمشارب، فيبالغون في إعطاء نفوسهم ما تشتهي به، ويكثرون من شراء الكماليات التي لا داعي لها. وكذلك، ومعروف أن كثرة الأكل يسبب الكسل عن الطاعات. المطلوب من المسلم في هذا الشهر أن يقلل من الطعام حتى ينشط للعبادة. وبعض الآخر يعرفون أن شهر الصوم شهر للنوم والبطلة، فتجده معظم نهاره نائما. وكذلك بعضهم الجلوس في أماكن لا بارك الله فيها، لا بارك الله فيها، لا فائدة فيها، لا يذكر فيها اسم الله تعالى، ولا يؤمر فيها المعروف، ولا ينهى فيها المنكر. وهؤلاء صنف خسروا أجر شهر رمضان. والبعض الآخر من الناس لا يعرفون شهر رمضان إلا أنه موسم للتجارة وعرض السلع، فينشطون على البيع والشراء فيه، ويلازمون الأسواق، ولا يحضرون المساجد إلا قليلا من الوقت وعلى عجل. فصار رمضان عندهم موسما للدنيا لا للآخرة، ويطلب منه العرض الفاني ويترك النافع الباقي. وصنف آخر من الناس لا يعرفون شهر رمضان إلا أنه وقت للتسول في المساجد والشوارع، فيمضي أوقاته بين ذهاب وإياب، ويسأل الناس يعطونه أو يمنعونه. كل هؤلاء لم يصوبوا على الصواب، فعلى كل منا أن يتوب ويعود إلى الله ويبحث عن الأجر العظيم وعن الثواب الجزيل في شهر رمضان المبارك، ويجمع بين خير الدنيا والآخرة لا شرها. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam e ɓeynguure maɓɓe, wondiɓɓe maɓɓe, e kala ñentindooɓe. Jeyaaɓe Allah, haray julɓe ɓen hannde, sabu jaɓɓorgol ɓe suumayee, e janngugol, e rewtagol, e anndugol ñaawooje korka, wakkiloo, annda ɓen ɗon no etaade diina mun ka yeru ko Allah faamini ɓe. Yo Allah tawnu en e ɓen ɗon. Kono ko ɓuri heewude kon e julɓe ɓen, ko ɓe anndi e suumayee ko lewru, ɓay tun a ñalli hoorude, haray ko yo a mooɓu ñaameteeji dolle dolle ko ñaamaa ka kiikiiɗe. Yoɓitaa yeru ko feƴƴaano ñalawma kun fof. Ñaama haa ndu ŋaɗa, yara haa ndu ŋaɗa. On tuma ronkita haa bona. Tawa ko karan heɓirta julde timmunde. Maa no monani imaamu juutinoowo julde. Si o juutini, tawa no tikkani mo ɓaawo ton. Lutti o fayda inna oɗo sansen oɗo aden goɗɗo goo. Jamaa fof no ronki. E suumayee naa lewru ronkere. Ko lewru softeende. Ko lewru softeende. Kala tawɗo ronki e suumayee, haray o huuɓi laawol ngol. Ko lewru softeende. Ko ɗum waɗi, mo no faalaa heɓde softeende, o ñaamay ko hawri, o yara ko hawri. Ndaare wano Makka ɗoo, a taway no serta seeɗa. A taway goɗɗo no iwi ɗoo, seeni umra. Maa woɓɓe goo no ton, aduna fof no foti jeyaaɓe ton. Yi'aa goɗɗo no huntora tamorooje seeɗaaje e ɓirahun gootun. O watta ɗon ndiyan o yara. Lanni, o jooɗoo ɗon haa geƴe yona, himo jannga ɗon. O naafa ɗon, o wona haa 22 heures, 23 heures naafe gasa. E nden wonde tawa hawja, o yaha non o ɗaɓɓa hiraande o ñaama. Oo ɗoo, hatta o jooɗa haa moƴƴa. O ɓay, hay fus alaa ko sonja mo. Kono an si a ɓanni futuro, a ñaami haa a ronki, a ñaami haa ɗum haɗi. Geƴe ɗe woɗɗa, ko leer gooto maa leer ɗiɗi woni hakkunde mum. A yahay a tawa e ronki gof. Sago maa ko imaamu wallu on tinna wallondiro. Ya hoota e liɓagol. Ko ɗum waɗi haray asli on e suumayee no tawa e ko nafoore woni e korka kon, ɗuytante ñaameteeji ɗin ka reedu maaɗa, fowtina tere golleeɗe ɗen ton. Aynaare e kala ko woni ton e alaa jantaade, kun kala no mari golle. Joɓe fowtaako, aynaare fowtaako, ɗum ɗoo fof fowtike seeɗa woo e suumayee. Ɗum waɗi hay heeferaaɓe ɓen ɓe yi'i wondema no tawa hay ko neɗɗo si ɓe ñawnday mo, ɓe jonnay mo tanji ɓe na gila ɗo haa ɗo a ñaamataa, gila ɗo haa ɗo a ñaamataa, haa tawa tuunu fuutii seeɗa, fii yo ɓe waaw gollude golle maɓɓe ɗen. Enen julɓe ɓen Islaamu jonni ñalla gila bimbi haa kiikiiɗe a ñaamataa. Kiikiiɗe ñaamu seeɗa, yara kadi ko hawri, ndaara kadi ko ɓuuɓi hara ɓuuɓa haa ɓurti. Haa wula haa ɓurti, ɓuuɓa haa ɓurti. Kono si a ƴettii fof a paaki ka reedu, a naɓay haa tawa jooni teddii, si teddii, ɗongal ka teddii, hoore ngal mettee townude. Haray ko ɗum waɗi ɗe ndo wattani ɗe ngon senngo ɗum. Woɓɓe goo kadi no yi'i suumayee ko fuutagol ɗaanoo, no ronki tun no ɗaanoo. Surtout sukaaɓe hannde ko nanndi e mum. Si yehii ka école e muɗum arti, ma yehi e golle o tusugo e arti, ñalla ngo fof no ronki, no aami, no faalaa ka ɗaanoo. Woɓɓe goo no yi'i wondema ko ɗaɓɓugol ka feƴƴina ñallal ngal, an e goree maa ɓe yaha on joɗɗon yewto ittindiro wula, jokkon ɗon. Ɗum ɗoo no ka mokobaaɓe, no ka fayɓe, no ka sukaaɓe, no ka rewɓe. Tawa ko a ɗaɓɓu mo yewtida. Si a yewdii e makko no ñallal ngal feƴƴe hara a anndaali. Ɗum fof ko perdi non. Nafoore alaa. Woɓɓe goo yi'i, jom métierji en, ko métier on gila bimbi haa kiikiiɗe, place no jokki ɗon fowtaako. Enen julaaɓe ɓen, woɓɓe yi'i suumayee si arii, haɗa essence heɓike. Piiji buy no maranoo ko suumayee yeeyetee. Donc, haray si a hewtii gila bimbi haa kiikiiɗe, yo Allah walle hara client fowtaako. Yeeyaaɓe yeeya, o naata, o yalta. Marsina, moƴƴa e meyru. Ɗoo non, ko ɗum ɗoo woni ko ɗum ɗoo ɓuri jaalaade, ɓuri ɗuuɗude e nder aduna on. Jokka ɗoo, ñallal ngal fow, fayda o heɓataa, no o janngira Qur'aan, no o jantora innde Allah, no juulira e Nelaaɗo, no du'ora, ko kanko e client. So heɓii faji on gokkun ni, ka tawata woɓɓe goo alaa ɗon, araali, client araali, o ɗaɓɓa ɓe o yewtida. Ñallal ngal fow o janngaali. Kiikiiɗe so arii, ñaami, juuli, tan ronki ko fof liɓoo. Ɓay ko wiyetee waalo ko sa ɗaɓɓay baraaji ka suumayee, sa ɗum hara ko liɓagol tun. O yaha o waalo. Awa, so waalike, jemma on kadi mo ronki kof. O ñalli gollude golle, fowtere alaa. O juuli yeru mo hawji ma julde nde juuti seeɗa, o yaha o waalo. Donc 24 heures on timmi, l'heure 24 timmi. O heɓaali fayda ko jannga e Qur'aan, o heɓaali ko janta innde Allah e cenɗe, e jantoreeji, du'a o waɗaali ko ɗuuɗi. Nelaaɗo juulaaɗo e muɗum, ñande goo suumayee ɗiɗi, tati haa 30 aroya. Tawa ɗuuɗaali ko heɓi e mayru sinaa e yannganagol moƴƴereeji aduna ɗin, e raɓɓinanagol e moƴƴereeji laakara ɗin. Ɗum ɗoo fof ko ella. Woɓɓe goo kadi waɗi suumayee ko lewru tolordu, ɓay haray fewndo on tuma dokke no fewndi, o weeɓitoo kala ka toƴƴi ɗin okkooɓe no woodi, o holla ɓe anndeeji maɓɓe, o toroo, o dooma. Ɓee ɗoo ɓuri bonde ɓee ɗoo fof, sinaa ɓeya ɗa, tawɗo waɗay lewru ndun e bakkaatu. Doomugol no anndaa, ko huunde Islaamu kondani, si wonaa sarteeji si tawii ɗin heɓike. Si ɗin ɗon heɓike, ɗin ɗon newnane yaa doomu, si ɗin ɗon feƴƴi, stoppa daroɗaa. Illa Allahumma si haala neɗɗo ko mo waɗata golle few, o weeɓita so okkoraama okkore. Hara kadi mo yondini e dokke Allah ɗen, si o heɓii ko yonanta mo, o warata o weeɓito fii yo okkore. Kono dokkal ka no anndaa ko Islaamu on to ŋiñi ɗum. Idan ɗum ɗoo fof, doomooɓe ɓen e suumayeere kamɓe ko mawsim maɓɓe, maana ko tereeti maɓɓe. Ɗum ɗoo fof no waɗde. Ɓee ɗoo fof hawraali e sawaaba. Hawri e sawaaba ko neɗɗo wonɗo gollude golle mum adunayankooje ɗen, ɗaɓɓora ko huntora, ko ñaama ñammina, ko wallitoo, golla golle laakarayankooje ɗen. Sa sendi tamma on no waawi gasude. Si tawii weetii bimbi a sendi tamma o gila ɗoo ka subaka, hoore subaka. Mi immike mi juuli ko Allah hoddiri kon. Ɓaawo ɗum, mi timmini saffu e witri. Mi insinike non, astagfirullah, wa atubu ilayhi ɗoo e subaka on. Subaka hewtii, mi juuloyi, mi jottoo ɗoo, mi jannga ɗon haa 7 heures maa 8 heures. Mi ɗaɓɓiɗi no baraaji. Mi yalta, mi yaha e golle ɗen. Mi wona ɗon haa ɓaawo alansara. Mi hebloo ɗon kadi, mi hewta law, mi jannga ɗon e futuro. Maa ka mi won ɗon, ka mi gollata ɗon, mi senda e tanji ɗin. O tan ɗoo, tuma kala woni jooni 1 heure, ɗiɗi misal. 1 heure yoni, mi accitii golle ɗen, mi arii ka suudu Allah. Mi jooɗoo ɗon, ɗon e 30 minutes, mi heɓi ɗon hay si ko hisbe gooto. Alansara kadi, mi heɓi hisbe gooto. Wattuuji ɗin joyi, ka kala mi heɓi hisbe gooto, woni alal aqal juzu 2 e hisbe gooto. Si mi heɓii ɗum ñallal, no waawi ka mi timmina Qur'aana seeɗa e nder suumayee o. No waawi wonde, c'est possible, no waawi newaade. Si heɓaaki laabi ɗiɗi, heɓoto nde wootere. Jemma on kadi mi wakkilo mi ɓeyda, haa tawa suumayee mi heɓay Qur'aana hay si ko laabi tati, maa laabi nayi. Ɗum fof no wonoo wonde. Kono ko si a eɓɓii, Piiji ɗin ko eɓɓugol ngol marsinta ɗi. Fii faale ɗe ko woni ka laakara, ko yo Alla newinan en ɗum ɗon. Alaa kulli haal, jaɓɓoren suumayee ndu ari, ɓerɗe wewluɗe e anndugol ñaawooje mayru, anndinoo, tefa lanndoo maa jannga ɓay, alhamdulillah, no newi hannde. Ko non kadi jaɓɓorgol ñaawooje ɗen, kala ko woni e mayru ko waɗetee waɗaa, ko accetee accaa, e suɓugol ko ñaama ñammina, huntina jamaa on, taa no laaɓi pos, yeɓa e alaa e mo wonaa fii kan harma. هذا وبالله التوفيق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين في كل مكان، وانصر إخوان المجاهدين في اليمن وفي فلسطين وفي الصومال وفي كل مكان، يكون لهم معينا ونصيرا يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في شهورنا هذه، وبارك لنا في شعبان، وبلغنا رمضان، وارزقنا صيامه وقيامه، وارزقنا صيامه وقيامه، وارزقنا صيامه وقيامه، وجميع الخير فيه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدنا هدى وتقى وعفافا وغنى. اللهم يسر لنا أمور ديننا ودنيانا، واغفر لنا خطيئاتنا، وانزل لنا من الجنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ذرياتنا وزوجاتنا وأرزاقنا وأحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين وغير خزايا ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين. وارزقنا مرافقة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين إلى جنات الفردوس الأعلى. وارزقنا جوارك وجوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وارزقنا يا ربنا لذة النظر إلى وجهك الكريم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.